Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 17 hari bulan 2, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Undang-undang baru deka ditumbuh dikena nagang orang gian nginsap ngau ngembuan sebarang bansa insap nyengkaum insap elektronik vape ngagai raban nembiak ke ada udah taun 2005 tauka dikumbai nyadi Generational Endgame. Menteri Pengerai Khairy Jamaluddin madah ngau penumbuh undang-undang baru tu deka ngurang serta nyeliah nembiak rebak dudi gian nginsap laban gian nginsap deka ngujung ke kena penyakit riman ngau 22% bebadi nyawa ketegal riman tauka kanser. Lalu ungkus ngubah penyakit riman lempuang ketegal nginsap di Pelabak Manggai 132.7 juta ringgit. Khairy madah ke penyampau kes kanser di Malaysia bisi nambah 11% ianya 115,238 kes ke timpuh tahun 2012 nyentuk ke 2016 enti dibanding ke 103,507 kes ke timpuh 2007 nyentuk ke 2011. Parai ketegal kanser megak siti ari kes pemati ke pemadu mayuh dirikod ke bas hospital luar ianya 34.95% ngau ia ke 4 tau ke 11.56% bas hospital ke dipegai Upis Menteri Pengerai. Upis Arus Penyambung ngau Multimedia Malaysia MCMC diasuh berandau ngau Sarawak Rural Broadband Network SRBN dikena mutar ke penanggul ti bekaul ngau pengelaju internet. Menteri Arus Penyambung ngau Multimedia Tan Sri Annuar Musa madah tu berpun hari berita ti dikerambai ke pasal sikut lelaki di Sarawak ti bisi penanggul lebuh ke interview cara online ketegal penanggul internet. Tan Sri Annuar Musa bak Twitter ya madah ke diri sinu ngau pemar ke ditapi lelaki tu tang berasai temegah hati ngau pengeransian lelaki ke berumur 19 tahun asal ari pakannya. Ia madah arus internetnya endang baruh jaga SRBN ke alai sidak udah ngasuh SRBN berjalai ke atur ke patut. Siti penerang berita ari menua tempu sehari tu tadi madah ke Frank Stewart Pantingsa ari Pakan anda ulih hendak niki Bukit Kelingkang pengelama 2 jam dikena ngulih ke arus internet lebuh ke ngulu interview Universiti Pendidikan Sultan Idris Perak ngena cara online. Nitia ke penerang beritanya kandang menua lelaki tu baru rumah panjai swing di Teberu Ulu Kemalih bisi disedia ke Wi-Fi Sarawak Linking Urban, Rural and Nation saluran tang endak cukup data dikena nembiak lelaki tu enggau interviewnya. Gagak perkara tu jadi ke pengawal kita nindeng hari lebuh kita napi penyakit COVID-19. Nyaga pemersi diri, basuh jari ngena air ngau sabun tau ke hand sanitizer. Ngena pemampul hidung dan mulut lebuh ti bisi mindah. Jaga takah antara pangan diri, habis nadai semeter penyawah maya berpalan manusia mayuh. Anang bertabik bertekuk ngau pangan diri. Lalu anang mingkuk mata, hidung ngau mulut, ngena jari ti bedau dibasuh. Tu berguna benar dikena kita berhidup bakal selama ngambil ke hidup penyakit COVID-19 hendak berambit. Kita nerus ke berita kita dengan berita tu, Perintah Menua Sarawak Keran dekat ngangkat ke pemanah atur pengawal batiap bengkas servis center pengari rakyat ke Sitak Kaunsil Negeri Dun kena nentu ke projek pemansang batiap Sitak Sidak dipejalai ke Nitiah ke Timpuh. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke tu dikena nentu ke atur pengawal ti sistematik dititiah ke setipak ngau atur ti udah ditetap ke projek khas ke tiap ikut kaban Kaunsil Negeri. Nyalai Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah ke tiap ikut pengari rakyat patut bisi raban pengatur servis center ke landik ngatur perkara wang ngambil projek pemansang ulih dipejalai ke ngau lancar serta endak tertangguh. Ia mendar ikut perkara wang megak patut digagak ngau rurus setipak ngau audit ti dipejalai ke unit pengemata projek menua. Ia maksud ke jaku tu berpengawal nur berjadi projek khas di Kuching. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari megak madah ke Perintah Menua Sarawak nyediakan 242.5 juta ringgit agih belanja ngagai semua adun gabungan Parti Sarawak GPS kena berjalai ke projek khas ke tahun tu. Bab pengeraminya Kepala Menteri megak bisi nyebut pasal pengawal tim madu ke adun satu Datuk Ibrahim Baki jadi ketua WIP GPS. Bala graduate patut nerima ubah teknologi ngau ngalih ari sistem ekonomi chara lama ngagai ekonomi digital. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, ekonomi digital siti ari ubah ke patut ditapi raban sida ti deka nyadi graduate kelimpah ari besedia napi pemansang teknologi ngau ubah gaya idup orang di serata dunya. Datuk Amar Douglas Uggah madah ke bala graduate enda agi kena tinggal laban orang di serata dunya udah nerima ubah teknologi ti nyadi pekara ke beguna bendar dudi hari ila. Nya alai iya ngelalau bala graduate nyikap diri nyengkaum ngena semua penau ti dikembuan kena merebut peluang ba ekonomi baru tu. Iya mega ngarap ke Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS ti udah manggai 30 taun terus meri empas ke chukup manah ngagai pemansang menua Sarawak ba pengawa ngemansangka mudal mensia ti manah ulah, landik sereta betanggungjawab. Iya ngarap ke bala kaban akademik UNIMAS ulih chakah agi bejalaika pengawa pemansik dikena nyaga pengelantang idup rayat di menua tu. Datuk Amar Douglas Uggah mansutka jaku tu ba pengerami keempat Pengerami Konvokesyen UNIMAS ke-25 di Kota Samarahan. Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS sedia begempung enggau mayuh bengkah opis dikena ngemujurka juluk ati ti ka nempa Sarawak nyadi sebengkah menua ke besai penatai pemisi lebuh datai ba taun 2030 nya nila. Vice Chancellor UNIMAS Profesor Datuk Doktor Muhammad Kadim Suaidi madahka tu nyerangkum gempung kerejasama ba pengawa pemansik, penyanding penemu enggau projek raban bangsa ti ulih mai pemujur ngagai sektor ekonomi digital sereta nerima ubah dikena mulai ke pemanah sereta ngemansangka ekonomi dalam timpuh ke panjai. Profesor Dato Doktor Muhammad Kadim madah ke UNIMAS sudah ngemendarka pengawa numbuhka Palan Data Sains kelimpah hari ti benung numbuhka Institut Pemansik Dagang Temuai ngau Inovasi ITRI. Kelimpah nya universiti tu mega udah berjadi ke dana pemansik ti berimpak tinggi Vice Chancellor dikena nyukung pengawa pemansik ti berimpak tinggi setipak enggau strategi pemansang pasca COVID-19 2030 PCDS 2030. Tu nyengkaum nentu ke peminta industri nyediaka pengerja pengawa profesional ngau ngembuan pengelandik yang nyediaka program ti berkualiti ari 10 fakulti di UNIMAS nitiaka peminta batang pengawa kemayari. Profesor Dato Dr. Muhammad Kadim mansutka jaku tu ba aum keempat Konvokesyen UNIMAS ke-25 ti dipenyadi ke Sapit Kepala Menteri Dato Amar Douglas Uggah Embas ke mega Pro Chancellor UNIMAS di Kota Samarahan. Ia mega madah ke UNIMAS dekat nyediaka dua bengkah program baru ti dipejalai ke dalam bulan 10 tu, ianya Sarjana Muda Sains dalam Agroteknologi dengan Kepujian ngau Sarjana Muda Pendidikan dalam Pendidikan Islam dengan Kepujian. 1062 ikut orang bisi sertifikat ba hari keempat konvokesyonnya nyengkaum 3,582 ikut graduate ari mayuh bengkah program. Bagi menua Limbang sama hendak tinggal ari pemansang sistem ngau teknologi ba pengawak bertanam betupi. Penolong Menteri Bertanam Betupi Moden Tanah Adat ngau Pemansang Kanam Menua Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah ke sidak keran dekat ngelati ke bidangnya kelebih lagi ngagai orang bumai berkebun ba pelilih menuanya. Tegalnya Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah ke program keendang bisik dekat terus diangkat bakal agih belanja bertanam betupi dikena nambah ke penatai pemisik rabantu. Untuk memberi peluang kepada petani-petani itu sendiri untuk beranjak. Sekarang ini mereka menghasilkan pertanian untuk kegunaan sendiri sahaja. Kita mahu mereka berubah kepada untuk menjual hasil-hasil pertanian mereka dan akhirnya mungkin diperbesarkan untuk menjadi satu bisnes yang boleh mendatangkan pendapatan yang sangat tinggi lah. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarah berita udah tinguku awam besar nintiang tahun ia ke-42 tahun 2022 ngau tanda nyerah ke injin padi ke diatur Bak Dewan Bunga Raya Limbang. Injin padinya diserah ngagai 11 buah genturan pendiau di Limbang ngau 5 buah genturan pendiau di Lawas. Injin padi ke berega RM13,275 sitik disedia ke upis bertanam betupik bagi menua Limbang. Polis Kuching minta orang ke bisik penerang pasal penusah jalan alun antara sebuah kereta ngau siku orang berjalan kaki ngimbai Jalai Setia Raja kena hari 1 tu tadi datai beri riput ngagai pemesai pemansik kes tu. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Ashmond Bajah madah, sida tu tau betelefon ngagai Pemesai Pemansik Trafik Unit Pemansik enggau Penerit Adat Trafik Indu Opis Polis Pelilih Kuching, Inspektor Muhammad Azri Muhammad Azhar ngena lumur 012 905 9549. ACP Ashmond madah ba penusah ke nyadi urung pukul 7.30 minit malam nya, orang ke bejalai kaki nya diriput ke balat bakal ba pala sereta ditetapka nadai urung pukul 4.30 pagi ba hari siti lebuh ke diperubat ba Sepital Besai Sarawak. Mansa siku lelaki bedau ditemu identiti laban nadai dokumen pengelala diri ditemu ba palan penusah tu. ACP Ashmond madah orang ke mai kerita nya siku lelaki ke beumur 21 taun udah ditan ngambi bejalai ke pansik nitihka Seksyen 41(1) Undang-Undang Pengangkut Jalai taun 1987 ketegal deriba enggau chara ti enda betul sereta ngujungka orang bebadi nyawa. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu, mensia mayuh ke bedau betuchuk vaksin dos penyungkak dipinta lengkas betuchuk dikena nyaga diri empu enggau orang bukai. Ingat, seruran nitihka SOP dikena nagang pengekai COVID-19 lalu seliahka diri ngelawa palan ke bededat sereta enda ngulu sebarang pengawa begelumu. Nyadi enggau tu aku, Bu Mawin madahka diri mupuk dulu.